bilten midi edmi pour sa Vandredi le 11 Avril. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan bilten apremidi. Gouvernman ek delegasyon IMF ki isi Sesel i agree lo progre lekonomi Sesel. Prezidan Wavel Ramkalawan i met premye pyer pour batiman Sant Lazenes ki pe al ganny konstri byento. Annou vwar bann nouvel an detay. Avek katriyenm revi IMF lo progre lekonomi Sesel, anliny avek lagreman ki le de i annan ki'n fer depi le 31 Mars, toulede kote in dakor ki lekonomi pei pe kontinyen fer byen. Vis Prezidan Larepiblik, Ahmed Afif, ki osi annan portfolyo Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, in dir ki IMF in soulinyen e gouvernman in agree ki bann devlopman aletranze i kontinyen kree lensertitid. Si nou regard lekonomi, tourizm in reste preski stab. Ler mon dir stab, mon pe dir sif ki'n vin sa lannen, konpare ek lannen pase, i preski parey. Me selman, larzan ki touris i depanse, nou pe vwar en diminisyon. Sa larzan ki touris i depanse, malgre ki menm kantite dimoun ki pe vini. E sa i an grann parti, nou panse, pour fer avek zot mwayen ki zot annan. Sirtou trwa kar bann touris ki vin Sesel i sorti Lerop. E zot mwayen zot menm i redwir en pe akoz zot annan bokou depans kot zot, i annan lenflasyon kot zot, i annan lager ki zot bezwen finanse dan Lerop. E tousala i met en presyon lo zot. E finalman i vin en presyon lo nou. Me malgre sa, nou lekonomi in agrandi par 2.9% an 2024. Nou bezwen dir pour dir i annan en kantite lensertitid. Si bann fakter i reste parey i ete ozordi, lakantite touris i grandi par sa fakter ki nou vwar ozordi, lenflasyon i reste sa nivo ki ete, kantite deviz ki pe antre i reste ase stab, nou krwar 2025 nou pou agrandi par 3.2%. E lo kote sa ki nou apel balans primer, lannen pase nou ti reisi fer en balans fiskal ki ti pozitiv, e ti 3.2% an 2024, ki ase o. E pour lannen 2025 selman, nou ekspekte li en pe pli ba, 1.2% GDP. I pou still en balans pozitiv. E i enportan ki ou ganny en balans pozitiv, akoz i montre pour dir ou reveni, ler ou tir ou depans, swa ou balanse oubyen reste ou en pti keksoz. E i montre pour dir nou pe servi larzan byen, nou pa pe depans larzan ki nou napa. Prezidan Wavel Ramkalawan in met premye pyer pour nouvo sant apele Youth Hope Centre, e sa in dan prezans plizyer manm son Konsey Minis. Sa sant kontrole e sekirize, ekipe avek bann fasilite modern, i avek bi siport e transform lavi bann zenn ki annan serten konportman antisosyal atraver en progranm edikasyonnel. Youth Hope Centre i en proze entegre ki pe ganny zere par Departman Zafer Sosyal ansanm avek Minister Ledikasyon. Sa batiman pou ganny fer Bon Espoir, Montagne Posée, kot Cable and Wireless ti sitye. Prezidan Ramkalawan i dir ki sa batiman i en lenvestisman ki gouvernman pe fer dan bann zenn avek bi donn zot lespwar. Nou pe mazin fer sa sant, e letan nou pe kalkile ki pou dir pour en sant ki pou kapab pran anviron 50 zanfan atraver bann progranm rezidansyel. Me malerezman, ou konnen, bann statistik i montre ki pou dir, la letan nou pe koze, i annan anviron 100 zenn ki devret kapab rantre dan en sant parey. Konmsi i devret efrey nou sa, konman en sosyete. Nou pe met premye pyer, e deswit apre ki nou'n met premye pyer, nou pe al konmans konstri. E pour le moman, i en proze ki pou kout 65 milyon roupi. Nou pe envesti dan nou zenerasyon ki petet nou kapab fer zot vin sa lespwar pour nou pei. E dan bidze aktyel, i annan 30 milyon ki'n fini ganny mete, e nou ava regarde si travay i al vit e nou santi ki pou dir nou kapab met sa lot bout pour nou ariv sa 65 milyon. Definitivman, letan nou ava fer mid-year review, nou ava regarde, akoz nou anvi ki sa sant i konplete. Lazans pour Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, in raporte ki ti annan en kantite bwaton ek karton ton vid obor semen Roche Caiman pour al Providence e pa tro lwen avek lotel Paja. E LWMA in dir ki ti anvoy en lekip sir plas de konman zot ti ganny sa lenformasyon. E lanket preliminer i dir ki sa kargezon bwaton vid ti pe ganny transporte kot lizin IOT. I paret ki ti annan en fos mannev par sa veikil e plizyer sa bann bwat karton ti tonm dan kwen semen san ki drayver ti okouran ki ti'n arive e ti pran anviron 1 erdtan pour netway sa landrwa. Depi ozordi, lavant tiket pour 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer in konmans vann kot Bibliotek Nasyonal e pou osi annan serten sanzman dan ki mannyer dimoun i ganny akse avek konpleks sportif Roche Caiman. Sa bann lanons in ganny fer pandan en rankont ki Prezidan Wavel Ramkalawan in fer ozordi bomaten avek bann partner enplike dan deroulman sa tournwa. E sa rankont ki fer tou le Vandredi State House, i lokazyon pour li ganny en mizazour lo sitiasyon lo teren e bann progre ensi ki defi. En reportaz Vitana Gabriel. Sete Prezidan Wavel Ramkalawan li menm ki ti diriz sa rankont, la reprezantan bann diferan partner enplike, tel ki Minister Finans, Lazans Lenfrastriktir Sesel, reprezantan RLB Hullermann, Rogan Seychelles, reprezantan FIFA, UCPS, Hondeltel, Tripod Engineering, Atom Engineering, Cable and Wireless, Lafors Defans Sesel, Lapolis, Lazans Lentelizans Sesel, PUC ek reprezantan lasante, ti sakenn a zot tour donn en apersi ki mannyer keksoz i ete lo zot kote. Medical team is starting our formal series of training sessions as of this week. As I alluded to last week, there are some important initiatives that are coming out of health that we considered a bit beyond what DPAS specifically require, but are nonetheless essential, important parts of preparing in the context of a major event. Premye fwa ki sa group ti zwenn ti le 18 Zanvye, e depi la ziska ozordi, in ganny fer resorti ki zot in akonpli apepre 87% zot misyon. Pandan sa rankont, Direkter Marketing ek Kominikasyon FIFA, Amy Casaletti Boila, in fer resorti ki apartir ozordi, tiket pe ganny vann kot Libreri Nasyonal. La, dimoun pou annan swa pour aste zot tiket an roupi oubyen dolar. We prefer people to buy online, of course. We are selling the tickets for $10, and we've converted that to 150 rupees. The same thing, the hospitality tickets are $100, 1,500 rupees. We've really found an exchange rate in the middle. I know it fluctuates every day, but it's just administratively very difficult to have a fluctuating exchange rate. So we've capped it at 150 for the tickets. So it will be in Seychelles rupees? Yes. Only? Physical sale only in Seychelles currency? Both. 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 Whatever you want, we'll take. E apartir ozordi, pou osi annan serten sanzman avek akse dan konpleks sportif Roche Caiman, Asistan Komisyoner Lapolis Antoine Desnousse i eksplike. Nou annan serten landrwa ki nou pe fermen, konpleks pe ganny fermen ozordi, kontrol akse, tou dimoun bezwen met zot transpor dan Palais des Sports parking, mars apye pa kot Stad Linite, e semenn prosenn i pou ferm net. Pou napa akse pour okenn dimoun pour antre anndan kot pour travay ganny fer. So, le antyerman nou la. E bann souvenir pour sa tournwa pou konmans ganny vann apartir semenn prosenn. E nou'n ariv a lafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn.